Jadi ulun tuh merasai hidup ulun tuh nang ulun datangi ini di Bali kalo. Tempat paling rami di bumi menurut ulun Bali ini dah. Sampai ulun ke Kalteng ini tempat paling sunyi di bumi. Jalani nang ada ai. Jangan. Kasihan caleg-caleg nang lain kan nang sudah mendaftar jauh-jauh hari. Biar buhannya naik dulu. Hei, bujur. Kawa aja Yang sudah bersiap dahulu ya kan? Ya, tapi satu. Apa? Diesel. Kalau bisa diesel. Kenapa? Kalau kan diesel ini cerewet. Ah, kada. Kada lah. Diesel daripada bensin. Amun bensin ulun tahu kekurangannya haran aja nang kaya bakamih. Iya. Apalagi sekelas Innova tuh kan cc-nya ganal. Ah, 2000 ke atas ada yang 2000 pas ya. Jadi kalau pakai bensin tuh luar biasa kecuali orang sugih. Banyak bibit-bibit unggul Kalimantan Selatan nih, apalagi nang kaya ulun nih. Kita bahkan kalau pertandingan di Jakarta tuh kita salah satu orang yang paling diakui dari Kalimantan Selatan nih. Untuk urusan olahraga air. Olahraga air. Kita punya gelar tuh anak sungai. Kita mawarung yuk. Di dalam sebuah cinta terdapat bahasa yang mengalun indah, mengisi jiwa, merindukan kisah kita berdua yang tak pernah bisa akan terlupa. Bila rindu ini masih milikmu, kuhadirkan sebuah tanya untukmu. Harus berapa lama aku menunggu? Aku menunggu. Aku menunggu. Oke, tepuk tangan. Saya itu aja dulu. Please welcome Agus Ripaldo. Yeay. Terima kasih, terima kasih, Masya Allah. Alhamdulillah hari ini Warung Paman, Warung Paman Ananda kedatangan kawan nang lawas banar kada badapat. Jadi sidin ini mulai mana ikam tuh? Ulun kah? Banjarmasin. Banjarmasin. Mulai Banjarmasin. Tapi sebenarnya sidin ini kada di Banjarmasin aja. Sudah pindah. Melanglang buana jua ke sana kemari lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi wahini amun dibandingkan gawian wahini wan sebelumnya tuh nyaman nang mana? Sama-sama nyaman. Sama-sama nyaman. Ya, cuman situasinya berbeda. Situasinya berbeda. Situasinya berbeda. Ada situasi berbeda ini apa? Wilayah kah atau tauyuh pada nang terdahulu kah atau kayak apa? Ya karena berbeda situasi tadi kan. Di sana lain situasinya, di sini lain. Macam-macam situasinya. Oke, nah, oke, nah, kena kita kisahkan. Kena kita kisahkan. Nah, jadi kawan-kawan, aku langsung present to the point aja bahwa Aldo ini Aldo ini tuhuk diam di Bali. Nah, 2019 viral videonya, video inya nang merekamakan urang nih viral. Ngaran artisnya ini Antonio Borneo. Ya, ya, bujur banar. Jadi di Banjar ini rami bahari. Tambahi lagi sidin, bila tambahi lagi, tambahi lagi, ini urangnya nang beulah viral. Nah, ini urangnya nang beulah kontennya. Bujur. Maka gambarnya nang becawat bekutang, bikini-bikini isinya. Luar biasa. Luar biasa itu. Ah, kada ada matinya. Kayak apa? Jadi kisahnya pian ke Bali itu kayak apa, baapa? Nah, itu tadi. Panjang kisahnya di sana, kai. Kisahkan mulai awal. Luar biasa pokoknya. Nah, jadi kita bekisahan ya lah. Bekisahan kita di sini. Oke, warung bekisah gitu. Mana itu sambil berokok kita kan. Berokok silakan. Oh, merasa berokok pian. Ah, ada nih. Rokok. Nah, minta los kada berokok kita. Nyambung aja kita nah. Nah. Mun di Bali rokok tukang. Rokok, nah, ya. Iya. Nah. Malam ini no Surya dulu. Tukang. Jadi kameramennya paling suara pian gitu lah. Rokok suara sorong tuh. Rokok Surya itu rokok tukang leh. Bang. Nah. Jadi di Bali itu lawan di luar negeri Ya. Beda rokoknya. Rokok di luar negeri itu hampa. Hampa, kalau wadah kita ini manis rokoknya. Oh, nah, gitu. Jadi rokok, salah satu rokok nang paling awet di pantai ini rokok Surya. Karena itu paling cocok lawan kopi. Nah, itu jadi jua nang diketujui bubuhan bule gitu kah? Nang diketujui bule. Mencobai sebenarnya buhannya nih. Oh, jadinya mentester. Iya. Nah, bekisah masalah Bali ini. Hebat ya. Jadi 2019. Ya kurang lebih 2 tahun di Bali. Jadi kami tuh tinggal di satu kosan tuh ada sekitar enam kamar. Dan itu semua tuh mayoritas orang Banjar. Jadi memang sudah, nah, makanan datang. Nah, wadai, wadai. Ambilakan, ambilakan, ambilakan. Masya Allah. Ini jena. Oh, anu kah, COD kah? COD, bayar dulu nah. Jadi ambilakan duitnya ada di sini nih. Masya Allah. Nah, nah, nah. Nah, ini seorang himung kawan nih datang sini menukar wadai. ai. Ya kayak itu. Jangan parai sama sekali. Masuk, Paman, masuk kamera pian. Simpan aja angsulannya, Paman ai. Banyak tuh. Simpan aja angsulannya. Yo, sama-sama. Masih banyak, banyak labihannya cuy. Nah, ya Allah, panjang pulang malam ini kita. Alhamdulillah. Coba. Han, sidin langsung datang ke sini pas banar cemilan ulun lagi habis. Payu semalam banyak banar orang datang ke sini. Luar biasa. Harinya bertambah hari ini. Sini, masuk sini. Nang mana? Sarah aja, kurang aja jadi. Nah, apa ini, cuy? Sesuai request itu kan. Liur lagi handak. Sesuai banyaknya. Nah, ini kan apa? Oh, nah kita bukain ini terang bulan. Itu apa? Itu apa? Martabak tuh. Ini martabaknya. Ya, martabaknya ada aja anunya, masin-masinnya. Nah. Nah, sisanya bang, hibak kamera mau dibuat berataan. Ada aja nah. Dah. Dah tuh. Main film. Main filmnya. Sip. Nah. Nah, hantam aja pian. Alhamdulillah. Ya, yang penting di hadapan seorang dulu kena apa? Bilang apa makannya? Yang di muka dulu kan. Nang muka dulu kan. Ya, lanjut lah. Lanjut kita kisah di Bali. Lanjut berokok dulu. Lanjut berokok dulu. Kada kawa kada sambil berokok nih. Ujar kada lancar tuh. Iya. Dah. Kayak pakaian bahari gini jua bila Anam buting kamar di Bali sana. Anam buting kamar di Bali, ya. Semuanya rata-rata orang Banjar. Rata-rata orang Banjar. Jadi kisah pertama ulun sampai ke Bali, ulun ini buka usaha. Buka usaha, ulun nyewa tempat aja dari ujung ke ujung sini nah. Nggih. Waktu itu jadi ada peraturan di Bali tuh dari dulu tuh sudah memang lahan-lahan di Bali itu tidak boleh dijual, apalagi ke warga negara asing. Jadi hanya boleh disewakan. Nggih. Jadi kepemilikan tanah di Bali itu diambil oleh bubuhan Bali sorangan. Tapi buhan Bali itu paling keras sorangan. Jadinya kada mau berusaha sorangan. Jadi ini belakang layar aja nerima duit aja. Oh, iya. Jadi menyewalah kami nih. Ulun ini menyewa tempat, menukar papan sorangan, membukalah jasa bubuhan surfing. Nah, jadi belajar surfing kisahnya di Bali nih. Wih, pian nih belajar surfing. Selancar jua. Selancar kan? Lah, bah. Sama tuh di sungai nah. Ya. Orang Banjar lah pasti bisanya lah. Ya, luar biasa pokoknya. Sampai di situ kenal lah bubuhan Antonio nih. Memang terdahulu Antonio lawas. Oh, inya sudah di sana. Sudah di sana lawas sekitar 2 tahunan lah tadi atas ulun. Nang digawinya nih itu jua, beselancar tuh jua. Sama. Jadi memang di Bali ini ada musimnya, ada musim Cina, musim Eropa. Anunya kah, tamu-tamunya? Tamunya. Jadi karena musim-musim nang anu berataan hibak buhan Cina, Cina berataan, buhan Eropa, Eropa berataan. Jadi memang begantian orang tinggal di Bali nih pasti ada tarus. Ada tarus. Pokoknya ada tarus kecuali yang kada rami itu biasanya musim penghujan. Ah, kenapa? Inya kada Musim penghujan itu di pantai itu sampah datang. Oh. Ombak kada bagus. Kita kada kawa main surfing. Oh. Dan tamu kada takutannya main surfing. Nah, lanjut kisah nih. Jadi ulun nih iseng-iseng aja, dasar memang katuju jua nih memvideo nah kan, video keadaan di Bali. Jadi kan model suatu kebanggaan jua nih. Iya, bahwa orang Banjar nih, orang Banjar diam di situ diam kan. Di Bali kan. Iya. Jadi kada sengaja jua memvideo Antonio nih nah, aktivitasnya tiap hari segala macam, betamu bule segala macam. Kada tahu rame waktu itu tuh. Jadi dulu tuh belum ada TikTok lagi. Belum. Instagram aja sebuting. Instagram aja. Instagram aja. Jadi siapa tuh urang nih tetakunan kan. Ah, raminya urang ini aja lagi pang video aja. Video aja sehari-hari. Ulun ingat banar dahulu tuh videonya tuh. HP sidin tuh masih iPhone 4 bahari. Mah handak pacah HP-nya nih. Saking orang memfollow-nya nih. Jadi bahari followersnya tuh sekitar 300 orang aja. 300 orang aja. Sampai wahini 25.000. Sehari itu kan 1000 kada kurang memfollow-nya tuh nah. Ladum HP-nya tuh bangkak kaya apa baterainya. HP halus bahari ya. iPhone 4 tuh kaya apa pian bayangkan, masya Allah jurang nih. Sampai di situ ya akhirnya buhan Banjar nih hibak datangan ke Bali tuh. Ada nang sebis, sebis tuh handak membuat Antonio aja bejalanan. Bokorina. Bokorina bisi datangan ke Bali nih. Jadi ya memang kurang bagusnya tuh orang nih tahunya Antonio aja, kada tahu di belakang layarnya siapa-siapa. Padahal ya. Kawanan ini banyak nang di belakang inya. Wah, luar biasa. Tapi pokoknya dasar inya nang paling soap banar. Macam-macam kelakuannya maksudku. Macam-macam kelakuannya pang memang. Minumnya iya jua. Minumnya iya jua. Bebiniannya iya jua. Nah, jadi di Bali ini sanak ai kada ganal modal, dah mabuk nih. Ah, kenapa? Kaya apa? Kenapa? Jadi di Bali ini yang terkenal tuh arak, arak Bali. Arak Balinya nang produk aslinya. Ya, jadi 20.000 sebotol Aqua tanggung tuh. Tahu. Itu kalau mabuk orang baempat. Jadi mun kita hitungan bakumpulan 5.000 aja. Murah. Mabuk sudah. Baru kan. Kan haning sudah ya. 20.000 seharian mabuk itu. Iya, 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 iya. Jingkar. Maka ada diproduksi tarus lah. Produksi tarus. Keperluan bubuhan sana jua. Rame buhan Banjar nih kan, naik, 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 naik. Alhamdulillah datangan nih nah, endorse sama segala macam, buhan bos-bos datang jua. Oh. Sampai datangan ke Bali nih, bubuhannya mencari Antonio segala macam. Pas Antonio ini kada bisa bamobil. Wah, iya am. Jadi dibawa bejalan. Kada bisa bawa mobil ini apa, pamaukan kah atau kada bisa menyupir? Pamaukan. Oh, maginnya menyupir. Maginnya nyupir kada bisa. Nah, ada salah satu bos lah di Tanjung. Nah, izin Pak Haji. Ah, Pak Haji. Ya. Jadi ada Pak Haji Agus Leo kebetulan waktu itu. Sidin tuh yang biasa menghandle manajemen ini lah, bubuhan Said Jola, Bunyi Tralala. Oh, iya, iya, iya. Sidin. Nah, pada saat itu tuh sidin tuh sebenarnya handak ngambil Antonio tuh. Pokoknya Antonio, ikam badiam di Bali aja. Oh, gaji ikam sekian-sekian, ikam kada usah lagi pokoknya begawi. Khusus beulah konten aja Antonio nih. Han, masya Allah luar biasa kalau. Berarti lah inya buhan pian nih lah termasuk Antonionya jua ya di muka frame nih lah. Nggih. Didukung waktu itu lawan pengusaha, lawan Pak Haji nih. Nggih, luar biasa sudah. Oh, lalu baulah itu tarus. Iya, parosehan datang jua pada saat itu. Oh. Jadi, wah, sudahnya ya kami nih apa handak dibawakan ya? Bawakan mandai ya kami kan. Jadi kan kami kaganangan di Bali nih. Urang Banjar, kamu urang kaganangan mandai. Tang mandai kan, satoples, apalagi di surang. Anu, mili makuit ya datang sedus. Jadi buhan Banjar nih saban minggu tuh pasti ada yang datangan. Oh. Luar biasa pokoknya. Beruntung berarti kan? Inggih, pada saat itu tuh. Nah. Berjalan-berjalan, ya namanya manusia kan, sudah nang rezeki mulai ada, mulai ya banyak perubahan lah. Ah, mulai mana perubahannya? Jadi salah satu di sana jua nang meolah kita nih kada bisa bertahan, situasinya Covid. Jadi 2019 berjalan ke 2021. 21 ya, masuk ke 21 ya. Nah, itu Covid, pada awal Covid tuh. Iya. Mulai dari akhir 2020. Bujur, itu Covid dan akhirnya ya stop semuaan. Kada kawa lagi bertahan di Bali. Bekonten kada kawa lagi jua karena memang kada ada urangnya kah? Kada ada urangnya. Kada ada boleh datang. Jadi di Bali itu semuaan habis urangnya. Tapi kan di sana Ulun tuh bertahan. Bulik waktu itu pada saat lockdown hari pertama di Banjarmasin. Ah, iya, iya. Jadi ulun bulik lewat darat pada saat itu tuh karena memang penerbangan sudah lockdown, kada kawa ke mana-mana lagi. Oh iyalah, ingat. Jadi ulun bulik dari Bali ke Surabaya dulu, Surabaya bulik ke sini. Bulik ke sini terima kuitan gin kada. Ada wani kuitan. Karena kenapa waktu tulak ke sana tuh bepadahnya apa lawan selawas, jadi selawas banar badiam di sana tuh memang sing madam-madam aja kah? Pada saat bulik itu kan pada saat rame-ramenya Covid. Kalau pina membawa virus mulai sana. Virus. Jadi kada boleh dahulu. Berarti apa situ karantina lah? Jadi basicnya Antonio ini tadi, nah kembali ke Antonio lah. Ah, iya. Antonio ini lahirannya sebenarnya dari Aluh-Aluh. Oh, Aluh-Aluh, ya Kabupaten Banjar. Kabupaten Banjar. Eh, ada Tanah Laut. Eh, Aluh-Aluh Pinang Kukurau sana. Nah, jadi sekampungan situ warga Antonio. Jadi banyak nang bubuhannya diam di Bali. Asalnya dari situ. Dan bahkan ada bule nang diam di situ, kada tahu kalau pian. Orang Rusia diam di Aluh-Aluh situ. Oh, ada beritanya nang nikah kawin lawan penduduk setempat terusnya ada, ada, Nah, itu keluarga buhan Antonio. Jadi buhan Antonio ini ada bertiga berempat lah nang kawin lawan bule. Ada orang Jepang, Rusia, lawan bule biasa. Harap orang Banjar nih kalau. Ah, luar biasa lah. Luar biasa. Cuman memang kada terlalu terekspos lah. Karena memang kehidupan buhannya kan bekerja atau Iya, karena bubuhannya kan ketuju kehidupan nang di kampung aja modelnya. Paling Memang luar biasa lah kalau kehidupan di Bali ini. Iya, iya. Ulun hampir 2 tahun waktu itu diam di Bali. Apa aja ada nang paling pian ingat lah? Eh, ada sebelum sampai sana pian ngopi apa? Karena kan lancar kita bepandir. Apa ada kopi hirang juga ada. Ada. Ini hirang aja. Sip. Nah. Duanya nah. Nah, sip. Kopi hirang lo. Aku menyawanya apa ya, semalam Yakub ngaran Nabi sebenarnya nih Yusuf lah ini. Masya Allah. Yusuf. Banyunya kada banyak, jangan banyak gitu lah. Alhamdulillah hari ini ulun diantari di sanak ulun Aldo martabak. Nah, jadi kena-kena pian ke sini bawa jua martabak jua, kada apa-apa. Nyaman liur. Wah, harat ini. Hitam aja dulu. Wah, panjang lagi kita kan. Hitam ya. Alhamdulillah di Bali tadi lah. 2 tahun pian. Di Bali 2 tahun, tapi sebelum di Bali klub-klubnya ini kan udah datangnya aja lah. Apa itu? Nang apa leh klubnya ini, apa nyambatnya leh, yang buhan nang klub malam, klub malam ini kan tempat hiburan, tempat hiburan. Tempat hiburan, tempat hiburan. Pada saat itu semuanya close. Itu kan Covid. Pas Covid. Kalau untuk sekarang ya memang Bali ini nomor satu, ada nang harat pada Bali. Nih. Di Bali itu bahkan ada hotel nang 100 juta semalaman. Ay, gasan apa? Ah, ngalah. 100 juta semalaman gasan apa? Ah, betajak rumah kita, luar biasa. Iya, asli. Jadi pada saat itu tuh rame tempat itu tuh gara-gara Raja Arab datang, King Salman. Oh, King Salman. Oh, ini ada beritanya. Ya. Jadi nginap di situ. Pertemuan antar negara tuh kan. Ya, jadinya nginap situ, makanya harga kamarnya tuh luar biasa naiknya. Tinggi memang. Memang di Bali ini gila-gilaan pang. Bahkan ada villa nang antriannya sampai setahun, 2 tahun. Why? Untuk nginap di situ, saking banyaknya orangnya handak mengguring di situ tuh nah. Mengguring situ. Jadi sampai antriannya setahun. Kawa lah kira di Banjar kita nang bulan. Bulan nang itu kah? Kawa ai, minta jauh sedikit. Oh iya. Jangan pintangan sininya ya. Jauhakan lagi. Macam-macam di Bali nih. Bila pian handak nang makanan murah ada, nang larang ada. Murah nasi jinggo. Kalau bahasa kita tuh jinggo tuh nasi campur lah. Di Bali tuh 6.000 sebungkus. Ada 6.000? Ada 6.000 sebungkus. Ulun sawat di Bali ini Ubud aja di kampung. Ubud. Nah, di Ubud tuh nang hotel harga 100 juta tuh. Oh iya kan, iya lah, nya kan hitungannya desa tuh. Desa, abis Tapi itu bagus pang diharagu. Jadi memang buhan yang perlu ketenangan-ketenangan, buhannya tinggalnya di situ. Karena kan kekawanan seniman, buhan penulis. Ya, jadi acara-acaranya di Ubud. Jadi situasi yang tenang. Sampai ini kada bisa lagi ke pantai-pantainya di Bali tadi. Di Bali. Kada bisa lalu lagi. Kada lengkap ke Bali mun kada ke pantai. Balum. Kada diakui buhannya balum lagi ke Bali. Pantai nang parak sini ada. Pantai Jodoh. Pantai Jodoh. Dikira BaleRejo. Nah, artinya pian maalami tuh, artinya hidup di kampung orang, kita nih orang Banjar nih nang kaya itu kalinya caranya bertahan hidup, bertahan hidup artinya kalau. Alhamdulillah. Tapi pian ujar habar atlet jua aja. Inggih. Jadi ulun tuh mulai zaman sekolah, alhamdulillah atlet dulu. Apa aja nang pian geluti? Nah, geluti. Ulun kebetulan atlet PON dulu. PON cabor? Cabor dayung. Cabor dayung. Cabor dayung. Jadi ulun sudah bedayung tuh dari zaman kelas 1 SMP. Udah latihan sampai SMA lulus. Berhenti di cabor dayung, pindah ke cabor ski air. Ski air. Oh, banyu, pada banyu nih. Tetap. Banyu aja nih lah. Kebetulan ulun nih hobinya di banyu. Udah hobi banyu. Jadi segala sesuatu nang berhubungan dengan banyu, main kita. Main kita. Main kita. Sawat saapa anu pian, apa prestasi pian nang mencapai apa istilahnya, emas, perak? Kalau di dayung internasional bisa. Internasional. Internasional bisa. Jadi Tahun berapa itu? Itu kalau kada salah lah, kalau ulun masih ingat 2014, 2015-an. Pian mewakili siapa atas namanya? Itu Provinsi Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Provinsi. Terus ada jua grup, nggih, ada jua. Nah, kopi datang. Nah, makasih. Makasih sanak lah. Makasih sanak lah. Sudah diaduk kan ya? Oke. Ah, bemerek eh. Mantap. Ini gelas, Nggih. nang napa aja minumannya dibawa ke sini pasti nyaman. Ush. Bila kada nyaman membuang. Tes dulu lah. Nah, tes dulu. Kayak di Bali nah. Yang ini nah. Oh iya nah. Apa ngarannya apa? Cheers. Tos. Tos. Hai. Harat nih. Masa kopi? Hai. Bah, kada tahu. Kita balik aja gini. Tumpah aja kan. Nah, itu tadi. Ulun atlet. Atlet. Habis dari ski air, habis dari dayung. Ya. Karena ulun berdampingan juga kan dengan ski air nih, melihat buhannya lalu lalang di tempat ulun latihan biasanya. Ski air nih yang sepeda motor banyu. Itu jet ski. Ah, memang berdampingan lawan itu jua. Kurang lebih itu jua. Ski air berarti Ski air itu pakai tali, pakai papan. Oh, nang kayak itu ditarik ke speedboat. Ya, nah, betul. Ski air. Jadi ski air jua dan kebetulan ulun pemain flyboarding jua. Yang Ironman, yang Ironman. Oh iya, tahu ulun. Nah, itu kan satu-satunya ulun yang bisa main, yang lebih ekstrim lah, pokoknya ulun yang bisa. Oh iya, kekawanan. Nah, amun ada yang tahu di media sosial, nang bisa, apalagi nang memfollow sidin. Sidin ini biasanya balakon nang air-air itu tadi. Ya. Di Sungai Martapura, Bujur. Seberang Masjid Sabilal Muhtadin. Jadi itu tuh model kayaknya pian model latihan kayak itu kah atau kayak apa sih? Jadi ngaran kita nih kan kota seribu sungai, Banjarmasin nih. Jadi selalu diagendakan setahun sekali itu kalau hari jadi itu biasanya berhubungan dengan sungai. Jadi entah kena ada jukung hias, Ada panggung tengah sungai. Panggung tengah sungai, ada entah balapan jukung. Jadi biasanya ada atraksinya itu salah satunya ya flyboarding tadi. Biasanya ulun yang main berdampingan dengan bubuhan ski air, dengan jet ski jua. Di sungai, pokoknya segala sesuatu yang berhubungan dengan banyu pasti ketuju lah. Rame. Saking berhubungan dengan banyunya, sidin ini pas banjir 2021. Main ski jua. Iya. Rahatan orang kebanjiran. Iya. Ya Allah, itu videonya jua viral banar. Ada nonton lah. Jurang nih Pak Aldo nih kelakuan orang lagi nang terandaman. Jadi 2021 buannya. 2021 tuh. Banjar nih dasar terandam di mana-mana. Banjir pang paling ganal sepanjang tahun jar orang tua. Iya. Relawan jua pian tuh kayak apa? Ada pada saat itu memang rumah calap tuh. Oh, rumah. Calap. Kena rumah seorang. Cuman ngaran himung tadi kan budak banyu, bejalanan aja melihat di mana jurang nih nang pina dalam. Tarik pakai kendaraan, main kita. Tetap kada kawa hilang pokoknya. Ya. Dua daripada itu aktivitas ya kayak itu pang selalu berhubungan dengan banyu lah. Sampai sekarang kan masih nih di Tungkaran. Apa? Pemainan banyu itu jua. Oh iyalah. Tapi sungainya kan kan itu. Itu kan diolah buhannya tuh irigasi tuh. Jadi ada bendungan di ujungnya tuh. Jadi dibuka orang pintunya kadang pemainan. Ah, bicara soal banyu membanyu, ulun ini jadi kan pian nih boleh video-video waktu banjir kan, viral di face orang, tapi itu hiburan. Tapi video ulun viral jua waktu itu. Tapi kan kita urusannya liputan nih. Ya. Datang Kementerian PU waktu itu. Basuki, Pak Basuki di jembatan Martapura situ. Ada pejabat, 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 pejabat. Ada Paman Birin. Nggih. Karena urang maklum ya batamu apa, jadi ada acil besuara sebelah nih. Banyunya lalu aja paman aja. Alhamdulillah, banyunya lewat aja. Banyu lewat aja, Pak. Ingat ulun tuh. Kalau nang pas banjir tuh kalau. Aduh, sudah tekan videonya. Uma itu di-share urang banyak banar di grup keluarga, ada di grup kawan. Kenapa jadi ke sini video saurang nih? Sakalinya. Gara-gara nang banyu lewat tuh nang banyak banar nang bagi. Ada rumah lewatnya ya Allah. Nah, asli dasar bujuran han. Tapi itu banjir diulah buhannya gegayaan sebenarnya. Bujur. Itu banjir terbesar. Walaupun itu masalah setumat, setumat lah masalahnya. Tapi kada apa-apa kan. Ngomong-ngomong soal banjir, dulu ulun pernah jua mengalami banjir terbesar. Jadi sebelum di sini ulun pernah tinggal di Batulicin. Nah, kayak apa jua tuh kisahnya? Jadi itu 2016 kalau pada saat itu tuh ulun tinggal di Batulicin, itu eranya Pak Jarullah sebelum sidin. Tahu. Sekarang Jarullah lagi lah, nggih sidin. Tanumbu. Nggih, jadi pada saat itu banjir tuh, banjir besar memang. Jadi di rumah tuh sudah kada kawa ditinggali lagi, tinggal atap rumah aja. Mengungsi di atas gunung tuh. Pada saat itu luar biasa jua. Jadi Apa kampung-kampung ini rumah-rumah terendamnya tuh seapa, atap tenggelam sama sekali atau kayak apa? Kalau dalam rumah sudah kada diapa-apai lagi, gitu. TV apa segala macam hilang. Sudah tinggal atapnya aja ini. Jadi pada saat itu kita ngungsi di atas gunung. Jadi yang ngantari kita pahan, pakan apa segala macam itu helikopter aja lagi. Diantari pada saat itu. Oh, bencana alam. Sudah bencana alam tuh 2016 kalau nggak salah. Jadi kita nih kalau bencana alam tuh. Oh, berarti situ sih diam di balik apa, Batulicin. Luar biasa lo nih di mana? Pernah diam di Surabaya. Eh, di Surabaya pernah jua. Ah, di Jember bisa. Hah? Di Jember bisa jua. Apa urusannya jadi pindah ke sana kemari ini apa, Bapak? Macam-macam lo nih ya, apa nang kawa jadi duit menggawi terus. Artinya disuruh orang anu ini gawe, disuruh angkat ini angkat gitu kah? Nggih, alhamdulillah. Apa aja mau. Belum pang lagi nah suksesnya kan, bini belum lagi kan, pina ada. Ay, kan bujangan kah? Jangan kita. Dia sudah keluarga. Belum. Nah, awanan siapa tahu nang ini orang ini sudah oke lah pokoknya, oke, mau oke dalam artian wah awak sidin ini harat anu sudah nah nahap. Seolah siapa ya? Beli makan itu nah. Siap babinya sudah. Dingin nih nah, jangan dimakan. Ambil, ambil. Kawan. Tapi alhamdulillah wahini artinya pian mau balik ke Banjar. Nggih. Dapat gawian di Banjar, Nggih. Betul sini. Tapi kan pulang nih, ulun singgung pulang. Bujur. Masa-masa anum pian yang lagi julang tuh masa-masa pencarian jati diri kah? Remaja. Pian ini suah beulah film. Ya. Nah, bisa jua. Judul filmnya Intel. Ya. Intel. Jadi ulun salah satu orang di sana lah yang bertanggung jawab, yang membikin ide cerita, alur ceritanya ada ulun jua di situ. Tapi sebenarnya basic kan ada ulun nih. Kuliah apa kadada. Nah, untuk kawanan lah. Pokoknya sarjana itu hanya gelar. Akan kalah dengan orang dalam. Wah, ingat ya. Bujur kah? Masuk akal. Karena kita kada kuliah. Pian kuliah kah? Kuliah tapi kada tuntung. Kan, ya. Berusaha. Kuliah jua tapi kada tuntung. Santai kita. Tapi terpikir aja, maksudnya bawani aja kita baulah-ulah ini ha, kita baulah ini. Artinya emang ada aja tuh kemauan baulah-ulah segala macam, termasuk bawa konten-konten kan. Kenapa jadi pian handak baulah film? Karena waktu itu ulun ingat buhan Banjar ini minim masih soal film-film nih. Bujur. Hanya ngitu-ngitu aja. Jadi memang pada saat itu tuh kita punya tim lah. Memang di situ tuh ada yang memang punya basic editing, yang memang komedinya ada, tergabung jadi satu. Jadi tim kita tuh namanya dulu Dreamix. Mungkin orang-orang bahari yang tahu tuh Dreamix. Dreamix, Dreamix, ya. Dreamix. Jadi ceritanya tuh Logonya tuh warna hijau-hijau hirang. Bujur, pakai X. Nah, tuh orang nonton. Alur ceritanya itu ya kisahnya film itu Intel, polisi Banjar. Polisi Banjar. Nah, jadi mun zaman-zaman 2010-an awal tuh kalau nggak salah film pertama tuh. Nah, sekarang memang Maka berarti tembakan jua lah. Berarti tembakan bahari editing Seadanya lah. Seadanya. Editing seikhlasnya. Ya sudah ada lah basicnya kan. Kemana wahini kekawanan pian nang bahari baulah-ulah konten gitu? Usaha masing-masing eh. Masing-masingnya bagawian lah. Wahini kayak apa lagi dah? Yang penting kawa berjalan. Silakan apa? Nah, itu jua. Tapi kalau banyak bapilih lagi. Itu sama aja lawan saurang. Ya. Apalagi nang mahasilakannya mun kada bawarungan. Minimal kan kakawanan mau singgah maksud Makanya kan ulun belang nih kan. Nah, maksud ulun ini bawarungan ini supaya kakawanan nang minimal patuh lawan saurang dulu datang. Emang diingat-ingatnya setahun pang kita berjanjian deh ya. Hanyar kita ka sini nah. Hanyar ka sini, tapi alhamdulillah sekali ka sini bawa wadai nah situ. Saurang himung kan, himung. Setahun sudah menghubungi Aldo nih, tapi inya tuh kayak kada di Banjar bang eh, lagi di anu bang eh, lagi di anu. Oh iya, mun jauh tarus tuh kayak lain jua urang. Alhamdulillah, nah tahun ini jodohnya pasti lagi parak, jadi singgah ke warung sini. Tapi penting Do, dalam artian kakawanan pian siapa tahu ada nang beisi usaha liquid misalnya. Bisa. Kami ini kan ada jua nang katuju maisap liquid nih. Maisapnya aja Iya, iya, betuntung. Iya, iya. Ulun jua tuh. Jadi ada nang kosong nah, ada nang kosong. Siapa tahu kakawanan silahkan masuk nang beisi vape store. Nah, bisa jadi. Oh iya iya iya. Mau kemarin memasang. Barang ya sponsor kah? Main filmnya nih kan. Mbah ulun sambatakan misalnya tokonya tuh di sini nah, harganya cocok, rasanya pas. Nah, kan jadi segera kena. Segera. Kita aturakan. Nah, itu. Kayak dimakan, nah nyarinya keluar. Mulai tadi. Nah, kayak itu kayak itu. Tapi sekolah sampai bila? Sekolah sampai SMA tuntung lah. SMA tuntung. Nah, mun kisah hidup pulang nih lah ulun nih. Lulus sekolah pertama kali. Selesai sekolah ulun begawi dulu pertama kali tuh. Apa gawiannya? Di ada apa pun sampai nih lah. Di Pizza Hut bahari. Nah, di Pizza Hut ulun begawi 3 bulan. Nih pian menerima orang datang kah nang beulahnya kah? Nang menerima orang datang. Oh, jadi mun dilihat orang, oh, gagah sedikit nih abang nih. Awak, awak bodyguard pang. Kan ini bahari jua kan kini. Cuman takurus sedikit. Takurus sedikit. Cuma tepisit aja ini. Ya. 3 bulan begawi situ, ulun dapat kontrak waktu itu di Ancol, Jakarta. Begawi pulang. Han luar biasa kalau ulun nih. Mendaftarnya di mana? Jadi pada saat itu tuh ulun bisi agensi, agensi di bidang ya kalau bisa dibilang EO lah. Cuman ulun ini di bidang wahana. Jadi ulun main di Ancol pada saat itu acara tahun baru. Sama main Iron Man tuh jua, Flyboat tuh jua. Ah, ini tadi masih hubungannya lawan Pizza Hut, masih hubungannya ada? Masih. Oh, ya, pas pada saat itu ulun begawi di situ. Oh, tarus, tarus. Sebenarnya kontrak ulun ini masih lawas, cuman karena ulun ini meninggalkan jam kerja pada saat hari rame pada tahun baru, ada diampihi ulun begawi. Dipecat orang. Dipecat orang. Jadi pas bulik tuh jadwal kada ada lagi. Julung urang gaji nah sedikit nih. Pesangon. Pesangon. Sudah di kampung urang lah, di Jakarta lah, di benua urang nih. Nah, itu pertama kali ulun begawi tuh. Cuman alhamdulillah dari zaman sekolah ulun sudah berduit pang. Berduit dalam artian ulun nerima gaji dari pemerintah. Karena memang atlet kan. Jadi memang dari SMP akhir tuh ulun sudah kada guring di rumah lagi. Jadi memang ada asrama atlet dulu. Kalau zaman kita sekolah tuh kita dapat sarana, gaji dapat, tempat tinggal dapat. Oh, berarti diharagu pemerintah, bubuhan atlet berprestasi. Iya. Wah, ini bagus masukan gasan bubuhan pemerintah daerah jua nih. Alhamdulillah. Siapa tahu ada atletnya nang berprestasi mewakili mengharumkan ngaran daerah. Apalagi zaman sekarang kan gampang main game aja jadi prestasi. Oh iya, e-sport. E-sport sekarang kan. Zaman dulu kan ada e-sport tuh. HP-nya kada sanggup lagi main game kan. Warnet dulu kita anak pemainan. Warnet jua situ main anu lah, main Dota lah. Oh, nah, Ayoden dulu. Ayoden main, Ayoden main aku. Ada dulu dengarnya Idol Street. Main jua aku Idol Street. Main jua ulun. Ha, orang bahari kalau kita nih. Angkatan warnet. Angkatan warnet gitu. Bila billingnya tuh gambar anu lumba-lumba. Paus, lumba-lumba bahari ya. Lumba-lumba apa? Lumba-lumba. Lumba-lumba. Paket personal, paket malam. Paket malam nih, mulainya jam 10 sampai jam 6. Nah, itu aja malam minggu bahari kada kayak kanakan wahini. Bah. Wah, ini paket malam dari 10.000, ada yang 12.000 lah. 10.000 tuh sudah nang kanyang dah. Kanyang banar sudah sampai guring-guring di bok. 20.000 aja bilang. Ada jua bisi kawan paket malam, inya kada main game ada. Mata karim sebelah nih, dagup-dagup. Bah, julang seorang main poker. Itu bagus bokat tuh tinggi tuh berarti tuh. Wah, ini mah rami banar bahari warnet di Banjarbaru, Martapura sini banyak tempatnya. Tapi pian aslinya dari Banjarbaru lah? Kada. Ulun kah? Ulun ini kelahiran Pelaihari. Oh. 2003 merantau ke Martapura. Bakawanan. Sekali jadi orang Banjarbaru kayak itu kisah. Hen, kada tahu jua kisah seorang bahari ya lah. Macam-macam kisah kita nih. Macam kisah kayak itu. Nah, itu tah. Oh ya, ini makan dulu. Mau makan dulu. Mewarung ini biasa aja pian lah. Rancak aja ulun mewarung jua kan. Tapi amun di kampung urang kada tetamu warung nang kayak di Banjar ya lah. Kada tetamu nih, pina banyak lampunya nah. Kita banyak modalnya nih. Tiga nah, nyatanya aja nah. Tuh, tiga nah. Nyata dulu temu modal mana. Amun di sini tak kurang modalnya. Iya. Nah, di sini perlu ditambahi kan. Dikit aja nih. Di situ sponsor, sponsor. Tolong sponsor. Nang nyata kelihatan di sini nah. Nah, itu penting. Apalagi bubuhan nang cagar jadi wakil rakyat. Nah, itu penting. Masya Allah. Itu penting banar ya kalau. Penting tuh. Karena mun pian kada mau, siapa nang tahu? Handak jadi kada tuh? Handak jadi kada? Nyaman kita tahu kan. Itu nah, urang nah. Nah, itu nah. Jadi kada? Nah, paham lalu. Banjarbaru ini luar biasa. Bujur. Calon-calonnya ya Allah. Apalagi Banjarbaru ini akan jadi ibu kota. Perpindahan rencananya kan Banjarbaru. Sudah. Sudah kah? Ibu kota provinsi sudah. Pindah ke Banjarbaru. Sudah, Banjarbaru sudah, sudah. Kan kalau Kan tinggal. Kada tahu kita. Alasan di rumah. Urusannya berita apa? Oh iya, kita ada lebihan masuknya. Nah. Sebentar lambat sedikit di sini lah. Ada apa, eh? Apa, Pak? Mbak ini masukan. Tenang pian. Kalau tahunnya kan 2024. Pemilihan pulang siapa pulang nih pian nih? Siapa? Nah, nah. Sekarang menakuni beda nang menurut pian ja, jarang tuh mun secara bayang-bayang. Urang nang kaya apa nang kira-kira cagar pian pilih jadi kepala daerah? Kada usah basambat ngaran anu aja, awaknya kah atau lakonnya atau sifatnya kah nang kaya apa kira-kira? Belum kelihatan bujur pang lagi nah, ulun masih menganalisa jua lagi. Han, itu Han, pang. Ulun kada handak salah pilih kan. Bujur. Di kota ulun di sini nih harus yang mantap pokoknya. Nah, itu kita pentingnya kaya apa, kaya apa handak tahu mun pian kada bacungul ya lo. Ya, apalagi sponsor sini kan nah, kita ajak bedahulu kah. Nah, nyata dah. Itu maksudnya, artinya cungulakan diri pian. Ya. Sampaiakan misi dan keinginan pian. Nah, itu tuh. Insya Allah masuk. Kenapa nih? Itu pang bulan. Ini mun di luar ngarannya anu martabak aja. Ini martabak manis kalau di Bali. Kalau ini martabak asin. Ada. Makan babi bisa lah. Kada bisa. Kada bisa lah. Jangan kan. Kuahnya aja. Sama yang kuahnya aja jua. Kada bisa lalu-lalu. Tes dulu lah. Tes dulu. Sarbit kada, sarbit nah. Mau ada baju hanyar kada apa-apa. Tisu, tisu ada tisu. Kalau saya dah, babi lah. Oh, bujur, mun terasa kada apa-apa. Kada bisa ulun. Kan waktu kada tahu, kada bisa lalu. Alhamdulillah, dasar memang dari awal kayak jijik itu nah. Udah ini. Karena kan pian di sana tuh kan bisa aja melihat setiap hari hidangan itu, maksud ulun. Kan di sana orang menggunakan. Kalau di Bali alhamdulillah kada bisa pang. Kalau jadi jaga lah. Nah, mah. Ya. Masih. Masih siapa ngarannya tah? Ini ngarannya Sulaiman. Mantap, Man. Nggak ada pulang. Teh kita mana? Ada Yakub, Yusuf, Sulaiman, tambahi lagi supaya lengkap 25. Ah, mantapnya nama nabi semua nih. Semalam pamulaan Timah ngarannya. Mana Timah? Anak Nabi kan, Fatimah kan. Ah, iya. Anak Nabi. Kan kita ini di sini sambil dakwahnya ada jalan jua. Nah, kenapa ngarannya Nabi jar? Karena kan supaya kita ada jua kewajiban tahu sejarah dalam beragama. Ah, luar biasa bene. Wali. Kebelujuran. Kebelujurannya. Udah rasa sabar. Pikir-pikirakan, ngaran Nabi sebenarnya juga. Ih, mantap banar sidin nih. Live bisa jua live Instagram. Wayah-wayah ini kan berarti bisa live-live nih. Ah, ada aja masuk. Ngarannya Adam nah masuk. Ya. Ai. Nah, jurang nih. Hati-hati lah. Potong videonya. Ya, hati-hati kan. Terbuat Adam. Ada aja. Adam mana? Adam Maliki. Korek kita tadi hilang. Apa? Rokok lo. Berapa bungkus sehari berapa pian? Kada banyak. Tiga dua. Tiga dua bungkus. Ya, nyata dulu tuh. Lah, kada kawa mengurang-kurangi lah, mulai ke sebungkus tahan sehari aja. Karena kebanyakan aktivitas luar ulun nih. Jadi bila pian rahatan kada apa-apa berokok tuh pang. Eh, anu lah, lain ruangan ba-AC lah. Ruangan ba-AC. Ulun kecuali memang gawian yang keluar kota kah, kebanyakan di dalam ruangan kada lah berokok. Oh, iya, kada dulu. Nah, kebetulan ulun ini nggak bisa berandai orangnya. Apa aja ulun gawi, TV tuh aja mana hantangan bungkar. Anu ulun. Apa? Membongkar ini dalam rangka apa? Dari ai. Berarti cari ya, berarti cari apa kah tembaganya kada buah. Macam-macam lah. Tapi baik lah mbak itu. Kada. Ya, ini baru baik. Rusak berarti karena. Ya. Tapi wajar aja lakian ini kan ada yang dimainakan. Ya. Kisah-kisah kisah. Jadi setelah ulun diam di Bali dulu, sawat dulu diam di Kalteng. Kalteng pulang leh. Kalteng bisa jua. Di Kalteng itu setahun setengah. Apa jua nang di mana persisnya, apa nang digawi? Di Puruk Cahu ulun dulu. Puruk Cahu. Mandulang. Nah, amas nih. Amas dulu, nah. Sawat jua. Jadi memang pada saat itu tuh sudah kada kawa memilih lagi pang. Memilih. Hidup nih. Jadi ulun tuh merasai hidup ulun tuh nang ulun datangi ini di Bali kalo. Tempat paling rami di bumi menurut ulun Bali ini dah. Sampai ulun ke Kalteng ini tempat paling sunyi di bumi. Uma pian bayangkan. Tempat paling rami di bumi ini Bali ya lo. Bali ya kalo. Sampai tempat paling sunyi di bumi nih. Kawan ulun jadi bingung nah ya masya Allah kawan saya kira nih. Wah banar tetandak mulanya tahan. Bena kiri kanan kada napa-napa hutan belantara wara mendulang tadi. Nah, kada kawa lagi dah memilih pas Covid pada saat itu tuh. Kenapa pian jalannya ada jua kah suah belihat nang aneh-aneh? Alhamdulillah kada bisa pang, cuman guring di atas pohon bisa. Situ guring di atas pohon. Guring di atas pohon. Bay. Karena mendulang ini kan sudah ada peraturan pemerintah. Jadi ulun kurang paham pang apa isi peraturannya itu. Pokoknya pada saat itu sudah kada boleh lagi ada izin pertambangan nih. Jadi bisa dibilang ilegal lah tambangan itu. Tapi karena memang pekerjaannya ini kan tambang rakyat, jadi memang dilakukan sama-sama manual apa segala macam. Bubuhan kelompok-kelompok nang di kampung. Ya, jadi pada saat itu razia bukahan ai si asingnya. Daripada tertangkap kan. Oh, aku bertangkapan ya. Naik ke atas pohon. Mengamankan diri dulu kita kan. Oh. Naik ke atas pohon, tapi kada betuturunan lagi. Turunan lagi. Bisa kalian aja guring di atas pohon. Tasmiah aja di situ dulu kan. Ada kita dibawa polisi. Hal-hal nang ngalih ngitu kan terlalui pian ya, Bang. Nang sulit. Alhamdulillah sudah terasa ulun ya. Sugihnya aja lagi balum. Sugihnya nang balum. Tapi kan terus ada nang digawi kaytu nah. Ada terus alhamdulillah. Tapi ulun yakin aja, Bang. Yakin aja. Cuman masalah waktu aja. Surang yakin jua. Ya. Cuma masalah waktu aja. Nikmati ikhtiarnya aja guru. Ya. Kan nikmati prosesnya kan. Saya ada, nah, tahu rokok. Ada berokok kah? Bawa berokok lo? Berokok. Ulun selawas nang listrik nih. Listrik nang baterai nih. Ay, hati-hati pian. Hati-hati pian. Yalah, situ suah jua. Pian percaya konspirasi lah. 50-50. Nah, ya lah. 50-50, panjang pulang ayatnya nih. Kenapa tadi? Apa nang pian ketahui soal konspirasi, gerang? Jadi ulun membaca sedikit tentang konspirasi nih. Jadi nanti ada masanya kita nih digiring. Digiring. Digiring segala sesuatu nang berhubungan dengan kehidupan kita nih akan bersangkutan dengan listrik. Jadi kena ada masanya di mana kita nih dibuat down. Down ini dalam hal nih modelnya kita komunikasi listrik kada jalan, kada kawa komunikasi, usaha kada jalan. Mulai pang. Handak bamasak kan pakai listrik, listriknya mati kada kawa makan. Nah. Handak manukar narik duit di ATM, bayar wahini QRIS apa segala macam. Listriknya internet kada jalan. Kada kawa. Mati jua kita. Oh. Ada tuh kenanya. Artinya, ya digiring seberataan ketergantungan. Ya, dengan listrik. Luar biasa kalau kena diulang-ulang. Mobil listrik. Mobil listrik sudah. Jadi kita nih kena terasa pulang zaman batu kaya bahari. Komunikasi kada kawa lagi. Mulai percaya ulun. Nah, karena ulun sudah ketergantungan dengan listrik. Kan ya lah. Bila mati lampu, sudah. Kipuh. Kipuh. Kada kawa apa-apa, kapanasannya apa segala macam. Nang iya jadi internet mah. Internet. Kada kawa mati kita. Bah. Surang bekonten nih. Iya. Listrik semuanya. Iya. Menang itu baru lu masker nah. Eh, belum tadi pang. Ini panjang ayatnya. Oh, deras kawan. Ini ada berokok kah? Deras kawan berokok. Kencang banget. Ay, seramnya buahnya nih. Masih nggak masih. Buahnya listrik. Makanya penting kami ini ada nang memasukkan liquid. Liquid kami ini bubuhannya lah sudah mulai habisan. Ulun boleh liquid jua, kena ngantar di sini. Bujur kah? Lah hadang dulu, bolah liquid nih brand seorang. Brand sorangan. Nah, itu nah mantap. Kita bentuk. 37. Ah, bujuran ini dikira begayaan. Bujuran. Nggih. Nah, ini. Ulun patut ulun dukung dan apresiasi ulun ulahkan karena pian. Jadi segala sesuatu ulun ini memang selagi bisa jadi duit ulun usahakan. Ulun sekarang nih beulah parfum. Oh, parfum. Pian lihat parfum tuh. Boleh, boleh bawa ke sini. Secara kada sadar itu angka di bawah itu angka 77. Sini, bawa dua aja. Ini iklan jalan nih lah. Oh, RFLD lah. Ya. Rivaldo berarti ini. Han. Wah, harat ini. Buka dulu biar tahu kan. Anak sini lah, nah, biar kelihatan. Bagus, anak di tengah, anak di tengah. Premium nih. Harat ini. Wah, ini amun ulahan urang kita Banjar sini, kemasan nang kaya ini harat ini. Han, oke lah. Wah, kada mudah ini. Tangguhi harganya berapa? Nggak tahu. Pian anggar dulu dengan Ada, ulun melihat dulu, ya. Tangguh-tangguhakan. Kan ulun ketuju jua parfum nih, macam-macam. Ya. Ngarannya di rumah kan apakah? Bingung gitu orang. Bahasa Inggris. RFLD lah, wah harat ini. Why? Nah. Nah, buhannya ini apa juga nih? Oh, tester. Tester tuh. Masing. Ini kita emang sudah sebijian nih ada. Nah. Ayo, Pak. Bau surga lah. Inilah ulun kira-kira lah. Ya. Ini berapa mili? 30 mili. 30 mili ini bisa di angka 80.000 sampai 100 ribuan. Tetap angka hoki lo 77.000 lo menjual. 77.000 lah harat nah. Jadi angka Romawi di bawahnya ini 77 sebenarnya. Oh. Tanpa orang sadari. Oh, jadi 77 ini angka nang pian hoki nang Angka hoki nggih yang ulun ketujui. Nah, ini pulang pian baulah ini nih kemana memasarkan cagarnya? Atau sudah pian pasarkan? Sudah beberapa ulun pasarkan jadi melalui sosial media. Instagramnya ada? Instagramnya ada jua. Kawan Instagramnya kena follow. Jadi ya sudah lumayan beredar lah nih di Banjar, Banjarbaru ada. Nah, jangan kada ingat pian menukar RFLD. Sip. Follow Instagramnya pian pesan di sana. Harum. Nyata eh, ada apa kada harum? Coba kan sampai kada harum. Sip, mantap. Bisi parfum kita, parfum hanyar. Nah, kakawanan bila nah handak datang ke sini tuh bawa sesuatu. Jangan parai. Pemancing. Sudah pian ke Kalteng. Sudah ke Kalteng. Selesai di Kalteng, kembalilah ulun nih. Karena ulun merasa, nah kebetulan ulun nih merasa lah. Ulun ini kada bisa begawi nang betamu komputer setiap hari, betamu orang yang sama setiap hari. Ayo, urang-urang hanyar tarus lain-lain. Ih, ulun tuh kada kawa bangun guring mikiran hutang, kada bisa. Alhamdulillah ada jalannya ulun nih. Kada berutang. Ulun nih ketuju, bukan, ulun nih ketuju hal yang baru setiap hari tuh. Oh. Jadi ulun ketuju bicara dengan orang, ketuju pandiran dengan orang, Iya, iya. ketuju ketemu orang hanyar setiap hari. Alhamdulillah terjalani itu semua kan. Iya, sama. Memang ada usaha dan niat kan, alhamdulillah terjalani gitu. Termasuk nang baulah-ulah ini karena pian tetamu urang-urang nang ngerti di bidangnya dan pian ada keinginan ide. Iya. Nah, akhirnya terlaksana. Lawas jua prosesnya lumayan. Berapa, selawas apa? Ulun mengagendakan ini aja perencanaannya sejak bulan puasa semalam. Ah, bulan puasa semalam nih. Bulan semalam. Ini hanyar selesai ini sekitar sebulanan yang ini ya. Hanyar selesai. Racikannya pang pian anu atur sorang kah atau pian ada bisi urang nang memang pintar inya baulah? Jadi ulun ngambil selera beberapa orang yang memang paham terhadap parfum. Parfum. Ya memang ada kesamaan dengan beberapa brand parfum yang besar. Cuma tetap ulun rubah rasanya kan biar kada Ada campuran-campurannya. Biar kada sama persis dengan orang lain gitu nah. Karena memang bibitnya segala macam baulah sorangan jua. Wis, wah, ini bagus ini. Ini kita harapkan industri parfum kita di Banua ya lo. Amin. Bertumbuh. Siap. Itu nah. Jadi ada jua saingan pian. Jadi apalagi nang digawi pian nih di Banjar, di Banua nih? Pian ada berpikir handak mencaleg kah? Mun mencaleg insya Allah. Balum pang. Insya Allah tahun kena aja kada. Niatnya aja dulu kan. Niat tuh bujur aja. Artinya itu, mun kesempatan itu ada, ya, iya kalau. Tapi untuk sekarang balum pang lagi. Iya, pian kah handak? Kada pang. Kalau ya bener. Balum jua sama. Iya. Balum. Kalau kita berdua kah kita kan. Menggawi nang ada nih sudah, alhamdulillah syukur banar sudah. Alhamdulillah. Bewarungan jalan aja, orang datang aja, alhamdulillah sudah. Apalagi musim kabut gini kan nah. Nah, musim kabut ini dasar Ini dasar kata membawa penyakit ke semua orang. Luar biasa. Masuk ke rumah angin asap ini. Kita kata kawa banyak bapilih. Kaina aja dahulu. Ya jalanin nang ada eh. Jangan ada. Terus lagi, kasihan caleg-caleg nang lain kan nang sudah mendaftar jauh-jauh hari. Biar buhannya naik dulu. Hei, bujur. Kawa aja Nang sudah bersiap dahulu ya kan? Ya. Santai aja kita nih. Tapi kan kadang ulun pantau-pantau jua pian lihat nih. Pian nih kesana kemari macam-macam jua mobil yang pian bawa, harat-harat jua mobilnya nih. Ah iya lih. Mewah-mewah mobilnya. Iya lih. Apa pian nih kisahnya mun kayak kemana apa pun saurang menukar saurang? Kada, jadi karena kebetulan ulun tuh ada usaha lah. Usaha ampun bos ulun. Ampun bos. Nggih, jadi ulun yang kelolakan. Kebetulan ada bengkel jua. Nah, jadi memang Ada bengkel. Ada bengkelnya jua. Jadi bisa dibilang kami itu satu-satunya bengkel yang punya dyno test di Kalimantan untuk mobil. Di mana tuh? Parak jua sini jua. Oh iya kah? Ini parak aja. Ah, kada tahu kalau. Kan saurang kada tahu. Kan. Karena kan bubuhan otomotif nih, nang katuju otomotif pulang nih lah. Handak mendyno test nih, di dyno test kada dengarnya. Kemana membawa? Ya. Kan orang tahunya di Jawa nang banyak. Jawa di Banjar di mana aja? Ini ada wadah kami sudah. Cuman memang belum proper layak kayak orang-orang. Cuman lagi kami kayak benahi lagi lah supaya bisa maksimal. Nah, ini rami nih kita membahas masalah otomotif terus. Cuma sedikit. Sedikit. Sedikit aja. Banyak-banyak ya. Di nang mobil motor nih ban ampat nih lah ya lo. Nang paling cucuk gasan di Banjar nih menurut pian aja dulu apa? Karena kita ini treknya kada terlalu panjang. Jadi mobil-mobil kota tuh sudah paling idealis di sini nih yang sekelasnya mungkin karena ulun pakai jua lah, bos ulun pakai jua. Jadi ulun paham betul mesinnya segala macam. Sekelas Innova mungkin cocok. Iya, Kijang lah, mulai bahari ini legend banar pang. Legend luar biasa itu. Nang mana aja modelnya ya kah? Nang mana aja modelnya. Baik Kijang, Innova nang mas. Tapi satu. Apa? Diesel. Kalau bisa diesel. Kenapa? Kalau kan diesel ini jar cerewet. Ah, kada. Kada. Harat diesel daripada bensin. Amun bensin mun tahu kekurangannya haran aja nang kaya bakamih. Iya. Apalagi sekelas Innova tuh kan cc-nya ganal. Ah, 2000 ke atas ada yang 2000 pas ya. Jadi kalau pakai bensin tuh luar biasa kecuali orang sugih. Nah, kayak kita nih kan masih merintis nih kan. Ada aja jar bisi Innova saurang. Sugih-sugih mana kada jua. Cuma kada dipakai setiap hari. Kada dipakai setiap hari saurang. Alahan pada gaji saurang aja. Isinya aja. Minyaknya. Nah, artinya wayah-wayah aja terpakai. Ya, itu untuk kelas menengah sedang lah menurut Iya, sedang, medium lah. Iya. Kalau untuk nang halus-halus, wah ini Avanza gin harat-harat sudah. Ih. Luar biasa dah ini Avanza. Memang itu pang sudah jenis nang baik karena itu 1004 lawan cocok gasan di kita di Banjar ya kalau di Banua nih. Itu paling cocok dah karena muatannya ganal jua kan. Ganal. Perawatannya? Perawatannya gampang. Karena kan tuh Berarti pian bisa baik. Ada kawan lah, ada tim jua. Ada tim jua. Gitu. Ini kebetulan bisa mencakup semuanya. Nah, mobil nang harat seharat apa nang pian bisa supiri, bawa? Bawa. Ada beberapa lah mobil-mobil. Ayo kita Amerika bertanding. Hey. Bertanding. Mobil apa? Sorang valet parking. Oh, iyalah. Tewaan, sorang macam-macam jua digawi. Masya Allah. Bawarungan iya jua, jaga malam iya jua, valet parking iya jua. Tapi ini taawet lah pinanya lah. Ini nang terami didatangi urang. Iya, bujur. Amun valet parking tuh kan anu, urang datangan sama aja pang, urang datang jua, manjulung kunci. Cuman parkirakan aja. Titipan aja kan. Titipan aja kan. Ini kan dagangan saurang. Ini kan ampun sorangan. Apa kira-kira mobil nang saurang nih, mobilnya harat nih dan nyaman gitu. Ya nih. Nang ulun buati aja kan lah, kalau ulun supir ya kalau. Nang pian buati suah. Kalau senang saurang pian supirakan. Mobil laju aja nah, kira-kira Evo. Tahu ulun Evo berapa? Evo 8. Evo 8. Oh iya, bagus memang. Nah. Bujuran Evo. Bujuran Evo. Lain Lancer. Lain Lancer. Oh, harat Evo nih. Maka harganya wahini anu jar lah, gelap. Harganya ih, digoreng urang banar dah. Digoreng mana? Warna apa Evonya pian? Nang ada ampun kawan tuh warna habang. Habang. Iya, iya, itu habang. Nya kawa dideteksi. Iya. Jadi mobil-mobil harat di Banua nih, di Banjar nih, kawa terdeteksi. Iya. Mulai kehitungannya ada sebuting di anu, ada dua di anu. Wah, model kayak itu. Ih. Sebujur. Evo dasar ngakui. Oh, laju luar biasa itu. Karena ulun nonton kan, kada membuati, kada menonton, nonton kontennya. Iya, ampun kawan tuh kebetulan lagi direnovasi nih, kena bisa datang perjalanan lah. Nah, keren. Kita beulah kontennya. Bisa. Poros Otomotif. Ya. Ulun bisi konten ngarannya Poros Otomotif. Oh, adalah. Ada kena follow Instagramnya. Jadi kada pang mereview. Menyambat aja bahwa ini, ini, nah, ini, ini tuh nih. Itu aja. Nah, pas dah. Nah, pas dah, cocok dah nih. Nah, kan. Terbuka belakang ini nih. Sip dah, berapa lawas dah kita nih? Berapa buannya? Oke. Hah? 47. Apalagi nah handak pian sampaikan, 47 ini belum sejam lagi. Apa nang ulun sampaikan lagi lah? Lagi kira. Parfum pian sudah ada, produk pian saurang. Habis itu kisah pian di Bali sudah ada kisah di Bali. Di Banjar nih kira-kira apa nang mungkin pemikiran pian sebagai urang kita Banua supaya Banua kita nih lebih baik lagi ke depannya. Wah, sudah omongannya nang kayak buhan politik dah nih. Jadi untuk ini di bidang ulun aja lah. Bidang pian aja. Jadi nang di bidang olahraga nih. Nah. Jadi menurut ulun olahraga di Kalimantan Selatan ini jauh tertinggal. Dalam hal apa nih? Dalam hal sarana, sarana pembentukan apa segala macam, karena memang apalah, kita belum pernah jadi tuan rumah besar lagi. Jadi beberapa contoh besar di luar kota itu kalau mau jadi yang besar tuh harus jadi tuan rumah dulu. Kada suah lah kita kayak anu tuan rumah olimpiade. PON, PON provinsi aja lah. Belum pernah. PON tuh nasional, itu tingkatan paling tinggi. Kada pernah Kalimantan Selatan lah. Pernah. Oh. Kaltim pernah. Nah itu patut tuh supaya pemerintah kita wani menyurung diri ya lo jadi tuan rumah. Jadi itu pang yang mungkin harus banyak dibenahi di bidang olahraga karena memang banyak bibit-bibit unggul Kalimantan Selatan nih, apalagi nang kayak ulun nih. Kita bahkan kalau pertandingan di Jakarta tuh kita salah satu orang yang paling diakui dari Kalimantan Selatan nih. Untuk kita urusan punya olahraga air. Olahraga air, kita punya gelar tuh anak sungai. Oh. Dan kita nih semua dianggap orang gila semua. Kita kada pernah tentang banyu. Tentang banyu. Kami kada pernah nyoba yang namanya jumping ramp. Jadi kalau jumping ramp tuh ada loncatan berem kayak Superballnya Grasstrack lah. Nang ada tanjakan. Yang tanjakan tuh kita kada pernah punya itu di Kalimantan Selatan. Cuman sekali kita main di Jakarta, kita loncati semuanya. Oh. Itu gilanya orang Kalimantan tuh. Ada bakakutanan lawan banyu. Ada bakakutanan. Apalagi buhan Jakarta tuh tahunya kita nih latihannya lawan buaya aja. Oh iya. Iya kan. Karena itu nang viralnya. Iya, itu nang viralnya. Viral konyol lawan buaya. Padahal mah ada buaya bukah jua. Bukah jua pang. Tapi ada aja buaya yang dipandirinya. Ya. Si apa, Ica siapa, Rusli siapa, macam-macam ngarannya pokoknya buaya wadah kita nih. Buaya rambut panjang ada jua. Nah, itu lain pulang buayanya. Buaya bisa mengunum kopi jua. Hantam lo buayanya nah. Oke, itu penting olahraga air. Nah, itu supaya pemerintah ada kepedulian. Barang menambahakan sarana prasarana karena atlet-atletnya sudah mulai bagus nih ya lo berprestasi. Sampai ini pian masih ada kada jadwal-jadwal latihan rutin? Ayo kunyah halu. Sponsor lewat. Kunyah halu, kunyah. Jadi yang akan kita hadapi ini ada akan PON di 2024. PON 2024 di mana? Medan. Medan yang jadi tuan rumah. Kita sudah dapat jadwal jua. Kebetulan ulun masuk di kualifikasi peserta di PON. Atas nama Kalimantan Selatan? Atas nama Kalimantan Selatan. Wih, provinsi sudah. Harusnya berangkat kemungkinan di tahun depan. Tahun depan. Medan tuan rumah. Mendoakan mudahan lancar. Pian cagarnya betim kah? Tim kita. Ah, alhamdulillah. Timnya dari, ya mayoritas orang-orang di Banjar pang. Nah, buhannya kan ada rumah pinggir sungai jua. Iya, iya, iya. Basicnya buhannya yang memang terbiasa dengan sungai dah. Nah, iya itu pang. Biasa banar melihat sungai itu. Jadiakan bubuhan kita Banjar nih di kampung urang tuh betaring, ya lo. Nah, urang tuh kada ada lawannya bicara bila masalah olahraga. Ya, urang Banjar lalu singkup ya bubuhan nang lain kan. Kalau di saung. Kalau di saung pokoknya olahraga air bubuhan Banjar nih, bubuhan nang anak sungai itu. Ya, ngomong-ngomong soal olahraga, berokok dulu. Rokok dulu. Tapi sehat aja sidin. Olahraga jalan, rokok kada apa. Ini pian kayak ini kayak bodyguard nih, apa pian olahraga nge-gym lah, nge-gym lah. Ulun merasa ulun nih banyak perubahan saat di Bali itu pang. Jadi surfing, surfing tuh olahraga berat. Tuh luar biasa. Apa? Bayangkan kan di banyu nih bepaluhan juga lah pian. Kada berasa paluhnya tuh. Tapi sebenarnya paluhnya tuh membakar kalori lah. Ya. Jadi bayangkan kita main tuh ombak 6 meter tuh nah, kita ditelan ombak tuh. Nah, kita lewat bawah tuh. Itu kalau mentalnya kada jadi apa segala macam Larut. Larut, lamas tuh sudahnya teminum banyu masin. Iyalah. Luar biasa parut tuh pokoknya. Wah, kada gagampangan surfing lah kelihatannya aja pina nyaman. Eh, ngalih jua pang lihat ngalih jua. Tapi memang ada untuk orang pemulanya. Atau bulik pulang kita ke Bali nih. Nah, bulik kenapa? Saya memang kada kawa lepas Bali ini ulun, luar biasa. Ih, kan pian lawas. Ya, karena ulun menganggap Bali ini jua rumah kedua ulun. Jadi memang kada kawa lepas. Sampai ini pian masih koneksi lah lawan Bali dalam artian papatuhan pian dulu masih Sampai sekarang usaha ulun pun tetap jalan. Seandainya ada nih pian nih handak ke Bali misalnya. Oh iya. Pian kan awam nih tentang Bali. Bujur. Pian handak di mana jar ulun? Parak pantai. Oh, di sini. Pian handak alamnya yang luas sini. Pian handak yang dingin. Oh, di sini. Tahu semua ulun alhamdulillah. Ulun dan di Bali pun sudah kada melihat di map lagi dah. Ulun berjalan. Sudah paham betul dah di Bali nih. Orang-orangnya pang manusianya nang masih pian patuhi, nah itu kan bapatuhan pian. Masih, kawan ulun masih bertahan di Bali karena memang ulun sudah kada kawa lagi ke sana ya, sementara di sini dulu. Cuman seburuk-buruknya hidup ulun, seandainya ulun kada punya duit lalu ulun ke Bali pasti bisi duit. Oh, masih ada peluang. Masih ada peluang. Ulun kada mesti harus bayar tempat lagi, ulun bakal bisa kerja di Bali. Semudah itu pokoknya begawi di Bali tuh. Bisa lah dikatakan bahwa siapa aja kawa nang kayak itu kayak pian di sana. Siapa aja kawa, yang penting punya usaha. Karena kita di Bali nih, kita harus siap dulu dikomentari kawan. Karena kita biasanya, ini untuk ulun pribadi lah. Ulun sebulan pertama tuh mendengar orang berbahasa Inggris dulu. Karena itu basic awal dulu mendengar orang bahasa Inggris, kita paham setelah itu. Cuman kita belum bisa bicara dengan orang lain. Kita bicara dengan orang lain pulang, itu kemungkinan banyak salahnya. Kita harus siap dulu dihujat kawan dulu. Oh, bahasa Inggris ikam kayak ini, kayak ini, kayak ini. Tapi akhirnya itu yang malah kita Oh ya, itu kan akhirnya kan mental jadi minimal wani bepandir. Ya. Wani bepandir lawan orang. Tapi sebenarnya sama kayak bule nang bepandir bahasa kita salah, cuman kita paham sebenarnya. Ah, ya, kayak itu juga. Ini sudah tahu, oh ini inya bepandir ini, sudah paham sebenarnya, sudah tahu tujuannya. Nah, ini jadi tips juga gasan kakawanan handak diam di Bali nih. Misal, ya lo, ya lo, modal wani dulu lawan Di Bali itu kada sulit. Ulun kosan aja 500 ribu sebulan. Ay, murah banar, 500 ribu. Harga wahini kalo nih? Harga wahini tetap. Ya, cuman dibedakan lah karena memang 500 ribu tuh ulun menghabiskan waktu seharian di pantai. Jadi Karena tapi diguringi juga paling guring malam. Istirahat setahun. Dan nyamannya kalau orang Banjar nih ke Bali kadangnya bisi kamar berlebih dibawainya kita guring di villa. Suruhnya mengawani. Itu luar biasanya orang Banjar nih biasanya kalau sudah ke Bali. Anunya bila di banua urang loyal. Loyal. Kada tanggung-tanggung. Itu pang raminya di Bali nih. Itu kalau untuk harga nang paling biasa lah 500, kalau handak nang ba-AC ya sejuta ke atas pasti ada. Kenapa pian kada terpikir baulah saurang ngalih di sana? Di Bali. Nah, itu tadi ada karena ada kebijakan memang tanah di sana Ada regulasi pemerintahnya lah. Bahkan orang Bali itu banyak yang kada punya lahan parkir. Lahan parkir. Cuman asetnya banyak karena yang memang disewakan ke hotel. Misalnya nih hotelnya cuma dapat lahan seini, cuman yang keperluannya harus ada sampingnya lagi. Jadinya nyewa lahan orang. Nah, ini yang punya lahan tuh nerima duit aja lagi per tahun. Gampang. Passive income. Wah, ini penting ini. Sudah pasti berjalan kan, tanpa harus ada pekerjaan. Nah, amun ulun boleh betakun, boleh yang tadi pang sudah betakun. Banyak aja takunan. Siapa urang, mungkin ada satu atau dua nang pian jaka peribahasa tuh sampai sudah aku di titik ini, nah aku terima kasih banar nih lawan siapa? Menurut pian, menurut pian ja, hitungan pian ja. Ada. Siapa? Orang yang pernah ulun kenal dulu waktu di Surabaya. Siapa ta? Cuman ulun belum bisa nyebutkan namanya. Nah, kada apa-apa. Kenapa sidin harus anu say thanks banar gitu nah. Pian thank you banar lawan sidin nih. Jadi sebelum ulun tinggal di Bali, ulun dulu di Surabaya. Pas di Surabaya itu dibawainya ke Bali nih. Jadi waktu saat itu tuh ulun naik bis ke Bali itu 3 hari aja. Inya orang pertama kali yang bawa ulun ke Bali. Tahun 3 hari ke Bali naik bus bulik. Sampai berpikir handak tinggal di Bali tuh inya jua yang membawa sebulan dulu waktu itu tuh. Sampai percobaan sebulan sampai akhirnya ulun bujur-bujur tinggal di Bali gara-gara inya. Banyak inya yang memberi pelajaran di hidup ulun nih. Termasuk nang bahasanya maulah sorang kawa bertahan hidup kayak makannya atau minumnya, guringnya. Itu orang salah satu yang paling penting di hidup ulun. Ada masih orangnya? Orangnya masih ada. Oh, iya. Kontakan masih? Nah, kontakan sih kada. Oh. Tapi kalau ulun bisa sebut dia aslinya orang Jawa. Persisnya orang Lumajang. Intinya baik banar sidin lah ya lo. Intinya orang luar biasa dah pokoknya. Nah, itu penting kita gasan Paling penting di hidup. hal-hal yang baik dari orang lain ke saurang. Terima kasih sekali lagi untuk orang itu. Nah, pintar dah untuk menyebut ngaran jadi. Iya, bisa pian. Nah, kalau ada permainan. Permainannya sederhana sekali. Nah, apaan tuh? Jadi ini ada kartu. Ngarannya obrolan kita. Oke. Nah, di sini ada beberapa pertanyaan. Oke. Pian pilih tiga kartu, kena ulun nang membacakan pertanyaannya napa. Nah, jadi pian cari cara seorang gasan menjawabnya. Mintu aja tuh. Peraturannya singkat aja. Kadang kita balik-balik dulu. Tempat puntal nah. Nah. Nah, dah. Mudahan nang keluar nih nang hanyar-hanyar. Soalnya nang langsung banyak banget sudah keluaran. Oke. Pilih tiga kartu. Bebas lah. Bebas, sekehendak. Wah, harap pengocok. Eh, pian bisa sulap kah? Dulu. Nah, si ikung pulang bisa sulap. Ih, berdua kita kedatangan orang bisa sulap. Orang bisa sulap. Wah, ini menukar kartu remi aja di sini nih. Et, et, set. Buting aja. Langsung kah? Tiga. Dua lagi. Buting lagi. Nah, sini kita simpan aja sisanya. Pertanyaan pertama, gasan dingsanak ulun Rivaldo. Misal lo. Do, seberapa pelitkah kamu dalam hal pertemanan? Ulun tidak pelit. Nah, apa misalnya, wah, amun ngaran mentraktir kawan makan ini rancak aja gitu. Ulun bisa dibilang 50.000 di kantong bisa ulun habiskan. Walaupun itu duit terakhir. Karena aku, ulun paham, artinya pian ini hidup nih wani selang jua rancak. Selang. Bisa jua nak selang, kemarin kada sing duitan. Aldo Tarak. Di orang tuh langsung adu nasib. Iya. Oke, sudah. Next lah pertanyaan selanjutnya lah. Ini ulun bahasa Banjarakan lah. Ya. Mending ini bahasa Banjarnya apa? Jakanya. Hah? Jakanya. Jakanya kawa. Nah, jakanya kawa pian maulangi. Jakanya kawa pian maulangi mulai pamulaan. Atau pian melanjutakan hidup pian nang wahini aja kah? Tetap menjalani hidup ulun nang wahini. Kenapa? Karena segala sesuatu yang terjadi itu adalah pelajaran. Oh, wah, motivasi nih. Sepelajaran apa nang pian dapatakan? Misal. Ulun menganggap hidup ulun sekarang tuh sudah paling banyak ulun syukuri dari apa yang sudah ulun jalani. Jadi guru terbaik di hidup ulun adalah masa lalu yang sudah lewat-lewat. Dan yang sakit-sakitnya. Yang sakit-sakit. Yang pahit-pahitnya. Yang pahit-pahitnya sudah ulun rasai semuaan. Oh, wah, mantap. Itu potongan TikTok. Oke, last question gasan Aldo. Siap. Sudah ajak keluar. Kenapa, Pak? Tetap dibacakan. Kalau pian bisa maubah satu aja dalam hidup pian, sama aja masa hidup jua nih, atau di awak pian, apa nang cagaran pian ubah? Amun kawa maubah nih sebuting aja, dalam kehidupan atau di awak pian, apa nang cagaran pian ubah? Orang tua ulun kayaknya. Ulun handak orang tua ulun tetap sama-sama. Oke, tahan dulu. Pian berdamai dengan itu. Oke. Nah, berarti kuitan Ya. Keluarga ulun keluarga tim SAR. Ulun punya 10 bersaudara. Oh. 10 dingsanak. 10 saudara. Berapa? Ulun nomor 4. Nomor 4. Nomor 4 lakian panuhanya. Laki. Oh, sisanya binian. Yang tiga di atas ulun tuh binian. Oke. Dalam arti ini mencar-mencar kah atau kumpul di satu daerah? Ya, tim SAR. Tim SAR tadi Tim SAR. Ada yang sekarang ada yang lagi di Papua, ada yang di Kalbar. Masya Allah. Luar biasa kalau. Tapi bekontakan lah. Bekontakan semuanya. Alhamdulillah. Jadi ada masanya pada saat itu tuh pas ulun lagi perang-perang dingin lawan keluarga ulun. Abah ulun kebetulan pada saat itu lagi di Madinah, pas naik haji. Mengkumpulakan semuaan dan akhirnya bisa. Kawa takumpul seberataan. Dan itu ide ulun semuaan. Ulun ngumpulakan semuaan keluarga. Wah, keren. Kada kegampangan ngumpulakan dingsanak. Kada kegampangan mau 10 pulang. Sikung lagi pian jadi kesebelasan. Iya benar. Oke, terima kasih, tepuk tangan sekali lagi gasan Aldo dan kawan-kawan. Alhamdulillah. Thank you. Banyak kisah nang kada dikira sidin, kayaknya tuh kisah jua akhirnya. Nah, itu yang penting. Alhamdulillah. Yang penting kita bewarungan tetap rami. Siap. Yang penting kita usaha tetap jalan. Harus. Ulun doakan Aldo tahun ini yang dasar siap inya segera menikah. Amin. Iya, bukan tahun ini, tahun kena lah. Tahun kena. Iya, kalau lancar gawiannya, Do. Amin. Siap, thank you. Jadi jangan kada ingat jua follow-nya Aldo, ada Instagramnya di sini. Oke. Kena kupadahi. Habis itu jua kawan-kawan kita adalah ada bisi, kawan ulun ada bisi situs berita. Inya ownernya nang bisi situsnya ya lo. Jadi kita kantor berita. Follow, baca poroskalimantan.com, ada informasi harian pian di sana, dan jua jangan kada ingat follow seberataan akun sosial media Poros Kalimantan. Ada TikTok, Twitter, Instagram, apa lagi berarti? Facebook dan segala macamnya lah. Dan sampai di sini ulun pamit, ulun Ananda Perdana Anwar. Agus Rivaldo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.